Бусалба вежарий, йижарий. Хеттарш ду чӀогӀа къаьстина вай йижарша, гороскоп хьажа мегар дуй бохуш. ТӀаккха ша хӀун яздинарг ю, хӀун яздинарг ю, стрелец ю, хӀун яздинарг ю, иштта и белхаш. Иштта кегабо шаьш, кегийна шаьш бохуш хуьлу, йо, ца мега аьлла, соьца ца аьллаш хуьлу, цхьаберш хьовсуш бу. Иштта эцу хьокъехь, и мегаш ду те дац те аьлча, и мегаш дац, эцу балхах тешар ширк ду, куфрал, керстанал ду иза. Валийлаш лалолашни. Ма ешалаш, тешам ма тешалашни. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху шуна, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа, ша шен умматех сагатде шиъ боху бу шуна аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, такзибан бил къадар, Делан кхел харц яри, Делан кхелах ца тешари, шолгӀаниг, ва тасдикъан бин нуджуми, седарчийн бакъдари аьлла. Седарчий шар боху, хӀокхо хӀара боху бохуш, тӀаккха именно и вай юьйцуш хила йолуш гороскоп эциг йогӀу, сийлахьчу АллахӀ Дала шех кхерар, шех тешар лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.